simbahan, lalo na po kung nagpunaan Santa Misa. Number 2, maglikay sa mga parahabon nin helmet. Kan mga nakalipas na aldaw, igwapo nin nawara nin helmet mantang nagsisimba. Siguraduhon po na secure ang sa indong motor, helmet, asin sa sakyan, bago maglaog sa simbahan. Day man magwalat nin bag sa tukawan, habang nagkukomunyon. Number 3, tamang pag-ako kan banal komunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan an walang kamot, mantang sa irarum an tuong kamot. Kuanon an hostya, gamit ang tuong kamot, asin ihungit ang sagradong hostya sa atubang kanpadi o ministro. At siyan po magkakaigwanin second collection para sa Phil Mission Sunday. Number 5, start of Peñafrancia visit. Sa Petsa 7, primerong Viernes kan bulan na Agosto, mapuon ang paglibot kan imahen ni Nuestra Señora de Peñafrancia, asin kan Divino Rostro. Gigibuhon durante kan pagbisita an instalasyon kan mga SKK coordinators kan barangay. Asin, panghuring anunsyo, mas wedding, sa petsa 21 kan Nobyembre, aldaw na Sabado, igwapo kita nin scheduled na mass wedding, magpalista tabi sa opisina si mga mag-agum na dai pakasal sa simbahan, tanganing matabangan kan mga kaipuhan. Salamat po. Parish, Parish Day, Feast Day sponsors, Mrs. Nancy Zayrulan family, Engineer Garlando Umepeg, Mrs. Lydia Garlando and family, Mrs. Erlinda Españo, Mr. and Mrs. Michael Heras and family, Mrs. Norma Arroyo and family, Mr. and Mrs. Ronnie Broncano and family, Mrs. Bernardita Salvadora and family, Mr. and Mrs. Wilan Tangilon and family, Mr. and Mrs. Johannes Hernandez and family, Mr. and Mrs. Fernando Abala and family, Roman and Nene El Rainera and family, Mrs. Lerma Durana, Mrs. Raquel Portugal and family, Beth Panton and family, Mary Ann Juanelias, Tita Labrador and family, Mr. and Mrs. Elmer Registrado and family, Mr. and Mrs. Pablo Petalio Jr. and family, Cecil Pastoral and family, Saraspe Pasion family, Mr. and Mrs. Eutiquiano Frias and family, Mr. and Mrs. Lope Ulaso Jr., Marieta Villaflor, Mrs. Prisca Sapinoso and family, Arlene Lanuza, Mrs. Anita Hernandez, Mrs. Esther Oxiano, Saraspe Bicaldo family, Acelita Pontanares, Marife Babagay and family, Mrs. Chodora Menyolas and family, Mr. and Mrs. Roberto Saraspi and family, Caparanga family, Mr. and Mrs. Francis Gonowon and family, Fausto Elevado and family, Joseph Bernales, Josephine Prima and family, Ana Serio, Carmelita Zate and family, family of the late Sancho Sabio, Mrs. Conchita Retreta and family, Galvante and Ricafort family, Mr. and Mrs. Cleto L. Lastrelia and family, Sayos, Mr. and Mrs. Chito Canieso and family, Connie N. Brillo and family, Mary Jean Holianda, Jaime Jr. and Nancy Atole and family, Mr. and Mrs. Romeo Valiente Sr. and family, Mr. and Mrs. Peter Cortero and family, Mr. and Mrs. Stephen Cortero and family, Wilda Albeza and family, Montessori Children House of Learning, Mr. and Mrs. Dexter Debil and family, Sonia Banyaga and family, Mr. and Mrs. Joel Lees and family, Maribel B. Pasion,
Mr. and Mrs. Eleuterio Penetrante Jr., The Dream Table, Honorable Donna Ann Oñate, Attorney and Mrs. Fair D. Simbulan and family, Mrs. Azucena Baal and family, Myra Sepe and family, June and Nancy S. Penetrante and family, Richard Titular and family, Gina L. Serio and family, Nina Titular and family, Resurrection Villamayor, Therese Luzon and family, Miriam Casi and family, Rochelle B. Abagat and family, Engineer and Mrs. Cesar Septimo and family, Mr. and Mrs. Rodrigo Saluna and family, Mr. and Mrs. Santos Hosana and family. Idulot ta po ang misang ini sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot kan mga minasunod. Julian Feliz Pornilios Bernales and family. Mr. and Mrs. Angel Nierva. Nicole L.J. Pandes. Hugo Reyes family. Soledad Cernande. Pasasalamat man, dulot pa kan mga minasunod. Hazel Ann Pecondo, Hazel Llanes and family, Jaime Jr. and Nancy Atole and family, Norma O. Orbita. Pasasalamat man sa birthday, dulot ni Jocelyn Ganalon. Pasasalamat, dulot pa kan mga minasunod, Mr. and Mrs. Anthony Oxiano and family, Mr. and Mrs. Roque and Juvie Sapinoso and family, Mr. and Mrs. Julian Rafael Dinero and family, Julian Carlos Aliston, Sonia Banyaga and family. Pasasalamat pa dulot kan mga minasunod, Dihesa P. Shokson and family, Mr. and Mrs. Edison Apolinario and family, Guanzon Baluis family, Frances Alisago, Click and Baby Owida. Pasasalamat pa, dulot pa kan mga minasunod, Jeanette Relevante, Maribel Pasion, Fortunato Soto, Chi P. Mendoza, Love and Tutsi, Mr. and Mrs. Eddie Banyal and family, Asin Canlurin and Lastrella families. Petisyon, dulot ninda Mr. and Mrs. Eddie Banyal and family, as in Mr. and Mrs. Francisco and Behildes Owida and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, ini dulot kan mga minasunod, Mr. and Mrs. Bong Ruiz and family, Rosita Pornilios and family, Mr. and Mrs. Fidel Datos and family, Cecilia Pandes, Nicole L.J. Pandes, Raquel B. Escuro and family, Hugo Reyes family, Sally Nunez, Sharon Marilyn Bailon and family, asin ni Buboy E. Maris Penetrante. For all the souls in purgatory, dulot man ni Raquel Portugal and family. Petisyon, dulot ni Hazel Ann Picondo. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, asin kan Holy Cross, dulot ni Mrs. Magdalena Gavina and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, dulot kan mga minasunod, Hazel Llanes and family, Jaime Jr. and Nancy Atole and family, Mr. and Mrs. Roque and Juvie Sapinoso and family. Petisyon, dulot man ni Xerxes Aaron Aliston. Para sa kaumawan ni Our Lady of Katipanan, dulot ni the Mr. and Mrs. Aaron Aliston and family. Petisyon for safe flight, dulot ni Carlos Padama. Special intention, dulot kan Anonymous. Petisyon, dulot kan mga minasunod, June and Nancy S. Penetrante and family, Ezekiel Apolinario, Edison Apolinario Jr. Para sa kaumawan ni Our Lady of Katipanan, dulot ni Rosel Bascon. Para pa sa kaumawan ni Our Lady of Katipanan, dulot man ni Vic and Vince Bailon.
For all the departed souls, dulot kan Anonymous. Para sa kalag ni Alejandro Asin Glorio, dulot ni Mrs. Magdalena Gavina and family. Para sa kalag ni Alejandro Asin Beatriz, Areli Asin Waldo, inigabos dulot ni Dang Vasquez Iriola and family. Para sa para sa kalag ni Bernardino Asin Carmen, dulot kan Haber family. Para sa kalag ni Cleofe Asin Mark, dulot ni Mrs. Cleto, Mr. Cleto and Mrs. Fe and Lastrella. Misa Comun, dulot ni Mrs. Salvacion Oxiano and family. Para sa kalag ni Conrado Asin Hermino, dulot ni Dang Vasquez Iriola and family. Para sa kalag ni Fe, dulot ni Mr. and Mrs. Antonio Parco. Para sa kalag ni Henrico Asin Silverio, dulot ni Dang Vasquez Iriola and family. Para sa kalag ni Jose Asin Rosa, dulot ni Raquel Portugal and family. Para sa kalag ni Josefina Asin Jane, dulot ni Josephine Olaso. Para sa kalag ni Joseph Ryan Asin Olimpio Jr., Juanita Asin Margarita, inigabos dulot ni Raquel Portugal and family. Para sa kalag ni Mahala Asin Chris, dulot ni Mrs. Cleto, Mr. Cleto and Mrs. Fe and Lastrella. Para sa kalag ni Mateo, dulot ni Maria Isabel Liabres and family. Para sa kalag ni Vicente Sr., Asin Glorio, dulot ni Mrs. Magdalena Gavina and family. Pasasalamat, dulot ni Arlene S. Talier and family. Misa petisyon, dulot ni Arlene S. Talier and family. Pasasalamat, dulot kan Anonymous. Para sa kalag ni Dionisio Asin Salvacion, dulot ni Arlene S. Talier and family. Para sa kamawan ni Our Lady of Katipanan, dulot ni Arlene S. Talier and family. Para sa kalag ni Ivan Asin Wolfilda, dulot ni Mr. and Mrs. Eleuterio L. Penetrante and family. Para sa kamawan ni Nuestra Señora di Katipanan, dulot kan mga minasunod, Asuncion and Villaluz and family. Jermine S. Gabarda, Nieves Prades, Asin in the Mr. and Mrs. Roel Ibo and family. Misa Comun, dulot kan Lazarte Remedio family. Pasasalamat, dulot ni Frances Asin Elfa Florese. Para sa kamawan ni Our Lady of Katipanan, dulot kan mga minasunod, Lazarte Remedio family, Asin Jim Bailon and family. Pasasalamat, dulot ni Jessie Ian Onyate. Ngamin nan sa di. Kompleto nga. Yung instruction na ano. Atong credo after kang pumili. After na lang. Kang pumili. Ya adto amo after humili yan. After ka credo. Adi adi ning Arin. di man yung isa na bin ako ay Ano? tutugtugon sa di. Kina. Baka mabigla sila. Tasuglo.
Start na ako? Diyos marahay na hapon sa indugabos mga tugang ki Kristo. An selebrasyon niya to kan Eukaristiya, ngunyan na Domingo, nangangapudan sa satogabos, napakusugon an satuyang relasyon nin pagkamuot sa Diyos, sa simbahan, asin sa kapwa. Ang relasyon niya to na igwanin tunay na pagkamuot asin kabanalan, iyo ang tunay na kayamanan na dapat niya tong atamanon. Ipamibi niya to sa satong selebrasyon kan liturhiya, ngunyan na magdanay ang kahadean kan Diyos, ang tunay na kayamanan sa satuyang puso. Ngunyan man na pagkahapon, ipinagseselebrar niya to digdi sa Nabwa, ang kafiestahan kan satuyang mahal na ina sa titulong Nuestra Señora de Katipanan. Magigirumduman niya to na kan Hulyo 28, 1711, ang mga taga-Nabwa ilinikay sa syertong kagadanan na dara kan makusugon na linog sa lugar na ini. Nagbuka si daga, hale sa iriga, pasiring sa Nabwa. Asin ang mga tawo kaidto, naghona, nakatapusan na kan kinaban. Kaya sinda nagpasiring sa simbahan, asin nakipagtipan sa mahal na Diyos, sa paagi ni Inang Katipanan. Ipamibi niya to sa Santa Misang ini ang satuyang komunidad, ang lambang habitante, asin ang mga pamilya digdi sa satong parokya. Ang satuyang celebrante sa banal na misang ini, iyo si Reverendissimo Adolfo Tito Camacho Iliana, DD, Titular Bishop of Monte Corvino, Apostolic Nuncio Emeritus to Israel, and Apostolic Delegate Emeritus to Jerusalem and Palestine. Matindog puan gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to an awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang katuninongan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, nag-ugma ko na makaibahang kamo ngunyan. Mantang sa indong pinagseselebrar ng kapiestahan, kan sa indong mahal na patrona, si Virgen Maria sa titulong Nuestra Señora di Katipunan. 315 taon na nakaagi, kanan sa indong mga kamagurangan, ilinigtas sa nakagirat na kagadanan, huli sa tipa na sa indang ginibo, sa tubangan kan mahal na Diyos, sa paagi ni ina, nagligtas ang banwaan, na ini sa linog na makusugon. Ito nganing nadangugta bago magmisa. Kaya kita ngunyan, nagrurumdom, nag-uugma, nagrurukyaw, nagpapasalamat sa balaog nin debosyon sa ina asin reyna kan sa tuyang banwaan, si Nuestra Señora de Katipunan. Ang devosyon kiina nagpuon kan Hulyo 28, 1711. Eksaktong 315 taon na ang nakakaagi kanantipan asinan devosyon kiina nagpuon asin padagos na nagtatalubo. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora di Katipunan! Viva sa ina asin reyna kan sa tuyang banwaan! Viva la Virgen! Mga tugang, sa tuyang i-entronar ang imahen kan sa tuyang mahal na ina.
bilang ekspresyon kan balaog nin devosyon sa satuyang mahal na ina, iitaas asin iwagayway niyato an satuyang mga panyo sa pag-awit kan kamurawayan. Gloria in excelsis Deo. Asa asin sa daga katuninongan sa mga tao marahay ang buko. Inoong mamita sinayamina sinasamba kita pinapamuraway kita pinapasalamatan kamurawayan, kamurahan na Diyos, haging langit no, Diyos ang makakamahal. Kamurahan na aking bukto, Yesu Cristo, kamurahan na Diyos, Cordero ng Diyos, aking kasalan ka, pinahirahi kami. Ikaw ang nagpapara, mga kasalan ka, kinawa. Ako aasa mo, pag-imahera. Ikaw na nagpupukaw sa ako ka naman. Kahiraki kami. Yesu Cristo, Kaiba, ang Espiritu Santo, sa pagbabayan ng Diyos Ama. Kita. O Diyos, para surog kan mga nagsasarig sa imo, kan mayo ka, mayong pusog, mayong banal, padakula sa mo ang sa imong pagkaherak, tanganing hulitay ka, sakop, ika ang nagmumunda ang mga karahayan na minalipas gamiton minggayong unyan, tanganing ang mga bagay na nagdadanay sa mo ng matungkusan. Uli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang bendisyon kan Diyos mapapasatuya kung ginagamit niya to ang kadunongan para sa pag-utob kan sa iyang kabuutan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Sa gabaon, pagkabanggi, nagpahiling ang Diyos ki Salomon sa pangiturugan. Nagsabi ang Diyos, hagada kung ano ang itatao ko sa imo. Nagsimbag ni Salomon. Ngunyan, kagurangnan kong Diyos, pinagpahadi mo ang sa imong surugoon, kasalihid ki David na sa kong ama. Alagad ako sadit na barubata, dai ako tatao magluwas asin maglaog. An sa imong surugoon, nasa tahaw kan sa imong banwaan na pinili mo.
banwaan na dakula, na dai mabilang ni masabi kun pira, huli sa kadakulan. Taawi an sa imong surugoon, nin pusong mapaghimate, sa pagpadalagan kan sa imong banwaan. Asin sa pagsabot kun arin an marhay, asin kun arin an maraot. Ta si isay an makapagpadalagan kaining dakula mong banwaan. Marhay sa mata kan kagurangnan na hinagad ni Salomon, an bagay na ini. Nagsabi sa iya ang Diyos, huli ta hinagad mo iyan, asin da imo hinagad na maglawig an sa imong mga aldaw. Ni hinagad na magyaman ka, ni hinagad na magadan an sa imong mga kaiwal. Kundi hinagad mo ang pagkasabot sa paghimate kan katanusan. Uya, ginigibo ko ang itinaram mo. Tinataawan ta kanin pusong madunong asin mataali. Nadaipa nakamtan nin si isay man enot sa imo. Ni makakamtan pakatapos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Sa kong kahirasan, sinabi ko, kagurangnan ang pag-utob kan sa imong mga tataramon. Marahay sa ko anlay kan sa imong nguso. Labi pa sa rinibong bulawan asin plata. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. An sa imong karahayan buot, magi kong karangahan. Susog sa kasabihan mo sa imong surugoon. Mapasako an sa imong pagkaherak. Asin mabubuhay ako. Huli taan sa imong tugon sa kong kaugmahan. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Kaya namutan ko an sa imong mga tugon. Urog kisa bulawan, urog kisa dalisay. Kaya ang gabos mong pagbuot, uyon ko. Ang gabos na agihan nin kaputikan, kinaungisan. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Makangangalas an sa imong mga patutuo. Kaya tinutungkusan iyan kan sa kong kalag. An pahayag kan sa imong mga tataramon, nagpapaliwanag, nagpapasabot sa mga musmos. Namumutan ko an sa imong tugon kagurangnan. Ani kaduwang babasahon, nagpapahayag sa tuya na ang mga namumutan na aki kan Diyos, inaapudan sa kabanalan, asin pinagmumuraway. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, aram tana sa mga namumuot sa Diyos, ang gabos na bagay nagtatarabang para sa karahayan. Sa mga inapod, susog sa iyang plano. Huli ta si mga bago pang namidbidan niya, itinalaga niya man na makabaing sa ladawan kan sa iyang aki, tanganing ini maging panganay sa dakul na tugang. Asin sa mga itinalaga niya, ini inapod niya man, an mga inapod niya, ini pinawaran niya ni man sala, asin an mga pinawaraan niya ni sala, ini pinamuraway niya man. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa indong. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banala ebanghelyo, susoki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, arog ang kahadean kan langit sa kayamanan na natatago sa lantad, na nakuha nin sarong tao, asin itinago. Darakan sa iyang kaugmahan, siya minalakaw, ipinapabakal ang gabos niyang rugaring, asin binabakal ang lantad na ito. Giraray ang kahadean kan langit, nakakabaing sa sarong negosyante na naghahanap nin mga magayon na perlas. Kan makakuha nin sarong mamahalo na perlas, luminakaw siya, ipinabakal ang gabos niyang rugaring, asin binakal ito. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Padagos pong nakatindog para sa pagbendisyon kan libro kan Ebanghelyo. Gabos po kita magpanguros. Matukaw po ang gabos. Ginagalangan na alkalde, asin mga opisyales kan banwaan ni Nabwa. Ginagalangan na kura parko nindo si Padre Murillo, sagodan sa kuyang mga kakonselebrante sa misang ini, mga namumutang kong mga tugang na miyembro kang parokya ning Holy Cross igdi sa Nabwa. Sinabi ko na nga ni pagpuunta na dakulang marhayan sa kong kaugmahan na sa kaibanan nindo magselebrar kang pagrumdom ang memoryal kan milagrosong intersesyon ni Nuestra Señora ning Katipanan na nagkupkop, nagligtas sa mga tagaigdi sa Nabwa sa dakulang linog na nakalihis kay tupang 1711. Ini ang dahilan kan sa tuyang pagrumdom asin pagpasalamat, tulong gatos ng taon na nakalihis, ibinabalik ta sa ngunyan ang pangyayari na minati kadto mga naenot sa to. Hali ang balaog na yan sa marahayon, asin mahirako na sa tuyang Diyos na yaon sa langit. Siya ang ipinahiling kang pagbantay, paghiling, pagmangno sa to ni Virgen Maria, ang Nuestra Señora ning Katipanan. Kasabay kang pagrumdom kaining dakulang biyaya, balaog ning Dios sa mga aki niya igdi sa Nabwa, bilang pagpasalamat asin pagmidbid, kan sa iyang dai mabilang na tabang, urog na
sa hanap buhay kan mga nagparaoma, mga paratanom o anuman na hanap buhay. Nagdulok sa simbahan tanganing ipahiling ang pagmidbid na ang gabos na marhay inako. Hali sa mahirakon asin mabuoto na kamot nin mahal na Diyos. Paghurop-huropon ta ang mga tataramo na binasa ngunya na Domingo. Ta makatkatabang sa to na mamatean asin mahiling ang marhay na saysay kan satuyang pagtubod. Sa enot na binasa ng unyan sa libro kan mga hadi, isinaysay na ang makapangyarihang Diyos naghapot sa hobe na hadi na si Solomon. Kung ano ang sa iyang minamauot o gusto niyang makamtan. Ang pagsimbag kan hading Solomon sa alok na sinabi sa iya kan mahal na Diyos, iyo ang halimbawa kung ano ang nadadapat ipangadyi niya to, ipangadyi kan tao, asin hagadon sa satuyang Diyos. Ano palang ta nag-abot, igdi ang pagsaysay sa puntong ini na ang Diyos hinapot si Hading Solomon. Kan sa iyang minamawot. Sarong beses si Solomon nagduman sa Gideon. Tanganing magdolot nin sakrifisyo, hulitayaon duman ang pinakabantog na altar. Kaitong nagdodolot na siya duman ning ginatos na tinutong na atang, yaon sa templong ini namumugtakan kan orihinal na tabernakulo ni Moises, asin kan altar ni bronze. Duman nangyari ang pakadangog ni Solomon kan boses ng Diyos na nagapot sa iya. Giromdomon ta na ang sinabing pakiulay kan mahal na Diyos nangyari sa paagi kan sarong anghel na may dara kan buot na pinapabuot kan Diyos. O ang pakiulay nangyayari kung ang sarong tao buot paabutan kan mahal na Diyos kan sa iyang kabuutan. Nasasabi na nagtaram ang Diyos, mantang nagtuturog. Kung kaya ang paabot kan mensahe na sinasambit na binasa ta sa pangiturogan o araw baga kan pakadangog ni Abraham sa anghel o si Jacob o si San Jose, sagod na nga ni si San Pablo. Ninhuli taday pwedeng mahiling ang Diyos ang sa iyang kamurawayan makusugon ang liwanag na day kayang mahiling kan tao sakod mabuhay. Ini nagpahayag siya mismo ki Moises kadtong panahon. Ang sabi, alagad, dai ko sa imo ipapahiling ang sakong lalawgon, huli tamayo nin tao pwedeng makahiling sako, dangan padagos na mabuhay. Bago pa kayan, ang mga Israelita, nagsarabi nga ni ki Moises, ika ang magtaram sa mo, asin madangog kami, alagad dai mo pagpataramon sa mo ang Diyos, huli tibaad, magadang kami. Pagkapamanggi, susog sa isinaysay, nagpahiling sa iya sa pangiturugan. Yan ang sabi, ang kagurangnan, asin naghapot. Ano ang buot mong itaoko sa imo? Ang simbag ni Hading Solomon, na dadangog tanangani sa enot na binasa,
tawan mo ako kang kadunungan na kaipuhan ko tanganing pamayuhan an mga an na may katanusan ang sa imong banwaan asin tanganing maaramang ko an kalaenan kan maray asin maraot. Huli ta sisay ang pwede maghadi sa banwaan mong ini na arog kadakula. Iyan ang simbag ni Solomon. Naugma ang kagurangnan sa hinagad na ini ni Solomon, kaya nagsabi ang Diyos sa iya, huli ta naghagad ka ning kaduninungan, tangani maghade, nin matanos, imbes na halawig na buhay o kayamanan, o kagananan kan sa imong mga kaiwal, itatao ko ang sa imong hinagad. Tatawan ta kaning kadunungan, asin pagkasabot na orog kisa mga naenot sa imo, asin sa mga masurunod pa sa imo. Itatao ko man sa imo, anda imo hinagad. Kayamanan sa kabantugan, tanganing mayo ning hade, na makaarog sa imo sa bilog mong buhay. Bakong ininggayo ang tukdo man sa to ni Jesus sa Ebanghelyo. Kan siya nagsabi, huli tan si Sayman na igwa, tatauan pa nin mas dakol. Alaga ng si Sayman na mayo, kukunom pa maski kang kadikit na sa paghuna niya sa iya. Hinagad ni Hading Solomon ang kadunungan asin katanusan, dinagdagan siya ning kagurangnan ni mas dakol pang karahayan, marhay pang bagay, minsan ngani day niya sinambit, day niya hinagad. Sa ikaduang binasa, si San Pablo nagtukdo sa to na ang surat, aram ta ng gabos na bagay, ang Diyos nagigibo para sa karahayan kan mga namumuot sa iya, ang mga inaapod niya susog sa iyang katuhawan. Ngayon, ngunyan, ang masunod, kaiba kan sa tuyang pagrukya o pagpasalamat sa ina, Nuestra Senyora ning Katipanan, iyo ang ginigibo at taon-taon ning tinagba. Ang pag-arang kan mga marhay na bagay sa mahal na Diyos, iyo ini ang ginigibo taon-taon igdi sa nabwa. Kasabay ang pagmidbid, kan dakulao na grasya na nagkupkup sa mga taga-nabwa sa peligro ning linog asin natural na kalamidad. Sa panahon kan mga Hudiyo na pagsunod kan mga tinukdo asin tinugo ni Moises, sinda nag-oobserba ning taon-taon na dakulang kapiestahan na may dolot na dinadara sa altar para sa mahal na Diyos. Ini ang Paskwa ning tinapay na daing libadura. Sa pagirumdom kan paghali sa Egypto, na durante kayan ginigibo na mas mahalaga mga aldaw na pagdaranin mga dulot asin mga atang sa atubang kan mahal na Diyos sa iyang altar. Igwapa, iyo ang kapiestahan nin mga simana o ang apod sa Greko Pentecostes o sa mga Ebreo Shavuot, ang pagselebrar kang pag-ani nin trigo kung sa to bagas, paroy. Ang mga Israelita nagdara ning dolot na itinatao kan enot na mga bunga kan anihon
kaiba ang duwang tinapay na may libadura. Ang ikatulo na pagdulot na siniselebrar, iyo ang kapiestahan nin mga tabernakulo na ang sinasabi ang apod Sukot. Pagselebrar ka ini, ang pag-ataman asin pagproteksyon ng Diyos sa taon na sinda naglalakaw ning 40 anyos duman sa disyerto. Gabos ining selebrasyon, nagpapahayag asin nagpapamidbid kan mga inako kan banwaan ni Israel hali sa Diyos. Urog na sa mga panahon ng pagtios, arog kang gutom, kapagalan, mayong tubig, sagod sa pagmati na sinda, mayo ng mapadodomanan sa kamugtakan ninda. Iyo ini ang kahulugan kan mga pagrumdom, kan mga aldaw na inining kapiestahan, nakita nga ni igdisanabwa taon-taon man, sa pagrumdom sa satuyang ina, Nuestra Senyora ning Katipanan, nagkakaigwa kita kaining pag-atang man, ang tinagba. Arog igdisato, iyo ang satuyang mapakumbabang pagmibid, asin pagpasalamat na dakulaon sa mga karahayan na itinatao kan Diyos, na sa tabang kan satuyang ina, na si Santa Maria ning Katipanan, inako ta. Inako kan satong mga katuod, kang nakalihis na panahon, sagod paman ngunyan, ang Diyos sana, ang makakatao ning tunay na kaipuhan ning tao, dai talingawan ang ginibo ning Diyos para kihading Solomon, ang tinawan nindai mabilang na biyaya, minsan itong dai niya hinagad. Kaya talagang maninigo, asin nadadapat, na pirming yaon ang satuyang pagkabuhay, ang aldaw na itinala sa pagpasalamat, sa daita mapantaya na tabang, asin pag-ampon sa to, ni Nuestra Senyora di Katipanan. Nabako sana sa panahon ng peligro na pwedeng darahon ka natatakot na linog, kundi minsan sa panahon na ini. Nuestra Senyora kan Katipanan, sa pagpangadita kan Santo Rosario, inaapod tabaga si Santa Maria sa litania, Kaban ning Katipanan, Ark of the Covenant. Ini pag-apod kay Santa Maria na kaban kan tipan, panalmingan kan kaban ning Katipanan na pinagsiselebrar ta. Kay ito pang panahon ni Moises, kang pinapasunod ang banwaan ng Diyos, banwaan nin mga Israelitas. Yaon sa kaban, si duwang tablang gapo na nakasusurat ang 10 tugon, ang pagbuot ng Diyos. Iyan ang simbolo kang presensya ng Diyos sa tao kan sa iyang banwaan, asin nagsisirbing pagpagirumdom kan tipan na inastabler sa pag-ultanan ni Yahweh asin mga Israelita. Ang presensya kan Diyos, yaon dai nawawara. Iyo man si Santa Maria, na ang dinara niya sa iyang tulak, iyo ang aki nin mahal na Diyos, si Jesucristo, na sa kasuratan ni San Juan, sa paagi niya, ginibo ng Diyos ang gabos. Dainin anuman na linalang na bakong paagi sa iya. Kung kaya daradara ni Santa Maria ang aki
kan makapangyarihan na naglalang sa gabos, si Jesucristo. Kung siring nagibo kan sa tuyang ina, nasangarang kan Diyos na iwaras man ang mga karahayan sa mga nangangaipo. Ini ang pinahayag kan sa iyang pinsana sa Elizabeth, kan sinungko niya sa Ain Karen. Tanganing tabangan si Santa Maria sa mga huring bulan bago mangaki si Elizabeth ki Juan. Ang nakasurat, iyo ini paladang ka sa gabos na babae, asin paladang nan aki na dinadaramo sa imong tulak. Sisay ako na pagsungkoon kang ina nin sakong kagurangnan. Girundumon taman ang tipan sa pagultanan ning Diyos, Yahweh, asin si Noe. Pagkatapos kandakulao na dilubyo, nanuga ang Diyos na dain na nanggad magpapadaragiraray ning nakakapahamak na baha. Ang tanda na sa iyang panuga, nagdanay sa gud paman. Iyo ini si mga tatao pang mga gurang na Bicol arog sako itong ablondawani na nahihiling ta na padarakan Diyos na iyo nagpapaibabaw sa daga asin balanggaw yan sa itaas na nagpapagirumdum sa tao kan sa iyang daing katapusan na tipan sa God sa buhay. Igdi nahiling ta ang tanda kan pagmamangno sa to kan Diyos. Darakan sa iyang pagkamamaherakon asin maugayon. Iyo ang satuyang ina na nag-apod asin minimidbitan Nuestra Señora ning katipanan. Siya na nagsusunod, pinag-aataman, linilikay kita sa anuman mga dara na makuring karatan na daita kayang pasanon. Ang dara niya ang Diyos. Yaon sa tahaw ta. Kung sa kaytong panahon ni Moises, yaon ang presensya ng Diyos duman sa tabernakulo, sa tipan, itong daradara ninda, na yaon ang 10 tugon, bako na sa ng tugon, kundi ang Diyos mismo sa tahaw ta, darakan sa tuyang ina, na yaon sa atubang ta. Iningal daw ni sa tuyang pagrumdom, asin pagpasalamat sa biyayang iwinara sa banwaan taigdi sa nabwa, bako man sanang mapasatuya ang karahayan na ini, kundi maiwaras taman sa iba, maiwaras ta sa ibang tao. Ang karahayan susog sa katugduan nga ni Santo Tomas de Aquino sa iyang natura, nakakalakop sa iba. Sa Latin ang sinurat ni Santo Tomas, bonum diffusivum sui, ang buot sabihon, ang karahayan naglalakop hali man sana sa karahayan na iyan. Ang tukdong ini nagpapaliwanag ng karahayan natural na maiwaras, maghatod kan sa iyang pagkasangkap, asin magtatao kan sa diri na daing nangangai sa mga daing nangangaipo, anuman kung ano ang pangangipo ninda, minsan mayong ibalos. Ini ang ang apudonta sa satuyang selebrasyon ngunyan na hapon. Yaong baga si Santa Maria sa satuyang ina na arogon ta. Sa Ebanghelyo ngunyan naldaw nadangog ang duwang parabola kang natatagong kayamanan
asin itong nahanap na perlas. Sinakahanap ning kayamanan ning perlas sa iyang kaugmahan. Ipinabakal ang gabos sa iyang rugaring asing binakal. Ang umang may nakatagong kayamanan o itong mahalo na perlas. Ang tunay na mauwton ta iyo ang Diyos. Ang sa iyang karahayan na iwinawara sa to na mahiling ta na sa mga nakalihis na panahon, sa mga isinaysay sa daan na tipan. Sagod man sa bagong tipan, ang pagmangno sa tao sa gabos. Kabali, minsan nga ni itong habo magbidbid sa iya. Bayaan ta na ang satuyang pag-isip na kita sana ang igwa ning maray na bagay o kita sana ang nangangaipo. Kundi iwaras naman ini araw bagangani kang inako na kadunungan ni Solomon na ginamit niya sa paghusgar, susog sa ustisya, asin kapakanan sa mga taong sakop niya. Ang satuyang ina, si Santa Maria, iyo ang pinagpala na pano ning grasya, na dinara niya ang grasyang ini sa pagmangno sa pag-ataman sa iyang pinsan. Kaya manggabos, nasasakop kita kang pagkamuot niya. Kambilog na puso, inako ni Virgen Maria na iwalat sa iya ang pamana kan aking si Jesus, na siya maging ina kang gabos na tao. Inako niya. Isipon taman ang ibang tao, minsan day kamibid, na makaabot man sa inda ang anuman na aakoon ta o inako na sa karahayan nin mahal na Diyos. Irimpusta sa satuyang puso ang tinukdo na ngani sa tuya ni San Pablo, na sa gabos na bagay ang Diyos nagigibo para sa karahayan kang mga namumuot sa iya. Maging ini ang mga pag-andam tamaan lugod sa pagselebrar kan ika-450 anibersaryo kang pagfundar kan satuya man sa ng parokya ning Holy Cross ang banwaan igdi sa Nabwa sa maabot pang 2 taon. Susugon ta, manudan ta, arugon ta, andalan na inagihan ni Santa Maria ng Unyan, pinagrurukyaw tang Senyora ning Katipanan. Ini, lugod ang bago, magbago kan sa tuyang pagkakristyano, magpatalubo kan sa tuyang pagtubod. Asin magbunga ning kadakol-dakol na karahayan ng gabos, lugod, magpakinabang. Amen. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan pagtubod. Sa Diyos Ama makakamahal, kaglalangkan lang kasindaga, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya.
ipinangidam huli ka, Espiritu Santo. Ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus ng asin mo. Sa mga gada, kani katulong aldaw, nabuhay liwat hali sa mga gada, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to, kan Diyos sa mga kakamay, ay bumabalik sa pagkukulang sa buhay. Sa Espiritu Santo, Katoliko, sa sa pagpatawad ni mga kasalanan, sa pagkabuhay diwat ni naman, sa buhay na matukaw puan gabos, ngunyan, sa tuyang masasaksihan, an opisyal na pagdesignar, asin pag-ako, kan mga posisyon, kan mga bagong opisyales, kan Our Lady of Katipanan Association, kan sa tuyang parokya. Babasahon kan kura paroko, an mga pangaran kan bagong grupo nin mga opisyales, kan Our Lady of Katipanan Association, para sa taon 2026 sagkod 2028. Ang mga bagong opisyales kang Our Lady of Katipanan Association, President Brother Gerald B. Pariña, Vice President Sis Arlene A. Cortero, Secretary Sis Jovi Solomo, Treasurer Sis Joyce Obis, Auditor Sis Arlene Espares, PIO Sis Elma Sagada. The following are caretakers: Sis Emilita Iclarinal, Brother Rene John Portuguese, Brother John Francis Sagada, Brother BJ Carl Sabas, Brother Joseph George Sernal, Brother Ricky Ryan Pariña, Brother Carl Lawrence Apolinaria, Brother Stephen Laganson, Brother Rainier Rabalo, Sis Cecil Pastoral, and Sis Elizabeth Nadal. Namumutang kong mga tugang kay Kristo. Kamu sa indong pagmaawot na maglingkod sa parokya kan Santa Cruz. Kamu pinili bako na paglingkudan kundi maglingkod na may kaugmahan asin kapakumbabaan.
isabuhay nindo ang mga bagay na pinapahalagaan kan Ebanghelyo ni Kristo. Tanganing maging mabunga ang sa indong pagserbisyo. Sa atubang kambanwaan ng Diyos, asin sa indong kura paroko, ni Padre Aurelio, asin sa atubang kan kagurangnan na nag-apod sa indo, ipahayag na nindo ang kamuwatan na iyan na kamo maglilingkod sa simbahan na may dalisay na pagkamuot. Ang hapot ko, ano kamo, nanunuga na maimbod nindong uutubon ang mga katungdan na pinagkatiwala sa indo bilang mga opisyalis kan Paris Pastoral Council digdi sa indong parokya. Ano kamo nanunuga na magdudusay kan sa indong sadiri sa liputok na paglingkod sa simbahan para sa karahayang kanbanwaan ng Diyos? Ano kamo nanunuga na magtatrabaho tangani na maabot ang misyon asin pangiturugan kan parokya kan banal na krus na magtalubo ang gabos na miyembro kan komunidad sa kabanalan asin matabangan sa saindang kondisyon sa buhay tanganing maingat ang saindang dignidad bilang mga aki ng Diyos. Darahon lugod kamo ning kagurangnan sa kapanoan ang mga bagay na sa indong napunan. Ngunyan, Ang mga tataramon, asin gibo na sakuyang papaurugon, asin papagdanayon, ang pakikisumaro sa simbahan. Sa mahuyong buot, sakuyang gigibuhon, ang mga katungdan na pinagkatiwala sako, tanganing may pahayag ang ebanghelyo, asin may padagos ang misyon nin kaligtasan. Sa dalisay na pagmawot na makapaglingkod, ako nangangako, nagigibuhon ini, susog sa pinagbubuot kan banal na simbahan, sa paagi kan sa iyang mga lihitimong pastor, asin katuwang. Ako nanunuga na sa kuyang susunodon, ang gabos na katukdoan, asin leyes kan simbahan, asin maghihingoa na papagdanayon ang pagkasararo, kaiba kan mga namamayo kayan. Tabangan lugod ako nin kagurangnan, sa paagi kan banal na kasaratan, na sa kuyang dinutaan ngunyan. Diyos na kagurangnan, tinipon mo kami bilang sa imong simbahan. Tanganing iharubay ang pagkasararo sa pagtubod, paglaom, asin pagkamuot. Bendisyonin ini mga líderes, warasan na sa kansaindang pagaturugan asin direksyon lugod sinda, bulanos na makapaglingkod na may dedikasyon asing kapakumbabaan. Tugoti, nang sa imong espiritu, maggiya sa saindang mga trabaho tangani na sinda, asin magkalingkod ning husay sa banwaan ning Dios. Mautoblugod ninda ang saindang katungdan bilang saindang pakisumaro sa misyon ni Kristo asin kan sa iyang simbahan. Ini sa mong inahagad huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Bilang tanda kan sa tong pag-ako sa inda, magpalakpak po kita.
Matindugpuan gabos para sa pamibi nin banwaan. Si Maria Santissima yung ina ng Diyos, hulita siyang ina ni Kristo. Siya man ang ina niya to gabos, hulita kita mga tugang ni Kristo. Hagado niya to ang sa iyang pagsurog asin pag-ampon. Sasabihon ta sa lambang pamibi, huli sa mga pamibi ni inang katipanan, hinanyuga kami kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni inang katipanan, hinanyuga kami kagurangnan. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan kadunungan, Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, giyahan kan kadunongan kan ebanghelyo, asin maging masigasik sa paghulit kan tataramon ni Kristo. Ipamibinyato sa kagurangnan. huli sa mga pamibi ni inang katipanan, hinanyuga kami kagurangnan. Sa pagpadagos niyato kanduwang taon na pag-andam para sa hubileyo, ipamibi niyato na magkaigwa kita kan espiritu nin pagkasararo. Lugod, an panahon na ini, maging pagkakataon nin pagbabago, pagrumdum sa nakaagi, asin pagpaplano para sa maabot. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni inang katipanan, hinanyuga kami kagurangnan. Sa pagromdom niyato, nin may pasasalamat sa satong mga kamagurangan, mapahalagahan lugod niyato ang pamana nin pagtubod, asin padagos na maging pundasyon sa pagmuknakan mga saradit na komunidad. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni inang katipanan, hinanyuga kami kagurangnan. Tanganing kita gabos asin ang mga naghahanap kan katotoohan, magtalubo araw-aldaw sa pagpahalaga kan pagtubod kay Kristo bilang perlas na arog kamahal sa gabos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni inang katipanan, hinanyuga kami kagurangnan. Tangani na ang mga jóvenes magtalubo sa pagtubod, magkagibo ni marahay na desisyon, asin maging responsableng leader kan sa indang henerasyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni inang katipanan, hinanyuga kami kagurangnan. Ipamibi niya to ang satong mga pag-abayan, urog na itong napupurisaw, nagagabatan asin na sa kadipisilan, manumpungan lugod ninda sa satong komunidad ang katinunungan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni inang katipanan, hinanyuga kami kagurangnan. Tanganin ang mga nagihelang, makamate ni naranga asin ginhawa, huli kan kabuotan kan mga nagaataman sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni inang katipanan, hinanyuga kami kagurangnan. Tanganin ang mga gadan niya tong mahal sa buhay. Mag-erok na sa harong kan langit nun na ama kaibas ni Santa Maria, mamibi kita sa kagurangnan. Huli sa mga pamibi ni inang katipanan, hinanyuga kami kagurangnan. Warasan sa sayong mga surugon, o Diyos na kagurangnan, andanay na karahayan sa kalag, asin sa hawak, sa pag-ampo ni Virhen Maria, makalikay lugod kami sa mga kasakitan sa buhay na ini, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkuran sa langit. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos.
Matindog po. Mamibi kamo mga tugang tanganing ang sako, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami akoa ang mga atang na dinodolot mi hali sa imong pagkatinao. Tanganing ang mga urog kabanal na misteryong ini, sa bagsik kan sa imong grasya, magpabanal sa mo, sa pamambuhay-buhay ngunyan, asin magdara sa mga kaugmahan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos, Maninigo asin dapat. totoong maninigo, asin dapat, matanos, asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo ang gabos na nasangkop kang kinaban, asin hinusay ang mga pagliwat-liwat kan mga panahon, alagad ang tao hinimo mo sa kaladawan mo, asin ipinasakop sa iyang gabos, nangangalasan kan mga bagay tanganing siring sa nagmamahala, maging kagurangnan sa gabos mong linalang, asin sa tubang kandakula mong gibo. Padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, kaya kaiba kan gabos na angheles, kami nag-uumaw sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Ang kagurang Diyos ni mga hukbo, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, panokan sin kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, paladanan niya digdi, sa ngaran kan kagurangan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggad ang banal. Asin ang gabos na linalang na inaataman mo, maninigong mag-umaw sa imo, ulitan sa imong aki, sa mong kagurangnan, Hesu Kristo, sa bagsik
kang kusog kan Espiritu Santo, binubuhay asin pinapabanal mo ang gabos, asing daay ka naguuntok sa pagtipon kan banwaan para sa imo. Tanganing puon pagsirang, sagkod pagsulnop kan saldan, malinig na atang ikadolot sa imo ngaran. Kaya kagurangnan kami nakikimaherak na nagaarang sa imo na ini mga atang na dinarami sa imo, tanganing mabindisyonan, papagkanigong pabanalon kan iyuman sa nang Espiritu, tanganing maging hawak asin dugo kan sa imong aki sa mong kagurangnan Hesukristo. Sa iyang pagbuot, sineselebrar ining mga misteryo. Takambanggi na siya pinasaluiban, nagkuanin tinapay. Asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, binaak, asin tinao sa iyang mga disipulos nang sabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya ning kalis asin pagpasalamat sa imo, nagbindisyon, asin tinao sa mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini. Taini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipang, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo ning pagtubod. Kaya kagurangnan, kami na nagrurumdom ka nangangalas na pasyon kan sa imong aki. Asin ka nangangalas na pagkabuhay liwat patin pagsakat sa langit. Siring man, kaming nagahalat kan sa imong sa iyang ikaduang pagdatong nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilinya, namimibi kami, ang dulot kan sa imong simbahan. Asin sa pagmidbid mo kan ostya, na ipinagsakripisyo kayan, minaawot mong mauli ang buot, itugot mo na kaming binabago kan hawak, asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang espiritu, maabtan man lugod, na sarong hawak asin sarong espiritu ni Kristo. Gibohon lugod niya, kaming daing sagkod na dulot sa imo. Tanganing kaiba kan sa imong mga pinili, makamtan mi an pamana. Enot, kaiba kan urog kapalad na Birhen Maria, ina kan Dios.
kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay ba kan sa imong mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, patin gabos na mga santos, sa danay nidang pagsurog sa atubang mo, nagsasarig kaming matabangan. Ining ostya, kan sa mong pagipag-ulian, namimibigay mi kagurangnan, mapauswag man lugod kan katilinungan, asin kaligtasan sa bilog na kinaban, an sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga, papagkanigo ang magsarig, sa pagtubod asin pagkamuot, kay bakan sa imong surugoon, si Leon sa mong papa, asin kan sa mong obispo si Rex Andrew, kay bakan gabos na obispo, asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayan mga panuga kaining pamilya na binot mo makiatubang sa imo. Maugayo nama, kahiraking pagsararoa sa imo. Ang gabos mong agi sa inman sinda nakawarak. Ang mga tugang niya mong gadan rugna, ang mga nabuenyos, padi, relihiyosas seglar, asin ang gabos nagpapagaya-gaya sa imo. Na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akuon sa imong kahadean. Naglalaong kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sagkod paman, kan sa imong kamarawayan, uli Kristo sa mong kagurangnan, sa paagi niya, iwinarawaras mo ang gabos na karahayan sa kinakban. Uli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindugpuan gabos. Natukduan kan mga nakangangalas na tugon, nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kita gabos na magsabi. Sa langit.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasaklan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. Ang sakong katuninongan, itinatao ko sa indo. Hari pagilinga ang samong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin, papagkanigwa na siya mapatuninong, asin magkaburonyog susok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan ning kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinohan kamo ning katuninongan. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kang Dios. Uya nagpapara kan mga kasaklan kang kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Thank you.
Matindugan gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, nakinabang kami kan Diyos noon na sakramento, andanay na pagrumdom kan pasyon kan sa imong aki. Warasa namimibi kami, tanganing ining atang, na siyaman sana ang nagtausa mo. Sa day masabing pagkamuot, magdara sa samong kaligtasan. Siya nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Isusunod niya to ang pagpamibi kan pagbabago nin pagtipan na pangengenotan kan sa tuyang vice-alkalde, Honorable Gerard S. Ponon. Maluhod po ang gabos. Pagbabago kan pagtipan. Ama niyamo sa langit, ikaa ka namong Diyos. Kami anak kanimong banwaan. Nagbibisto saka nagtutubod kanimo. Bilang usad na Diyos. Kagibo ka langit sagkod kinaban. Siring man kay Jesucristo, na kanimong igin, nahuli ko pagtubos, kanamo, naging tao, saka ipinangagin ni Birhen Maria, nagraan, nabuhay liwat, saka nagtaas sa langit. Siring man, nagtutubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtao ka buhay sa simba na usad, banal, katoliko, saka apostoliko. Ama, isadi kami, nguwan, bilang usad na banwaan, na kanimong pinili, sadi atubangan, kaladawan ni inang katipanan, kanamong rinurumrum, sa kabinabago, adtung pakikipagtipan, kana kanamong mga pakuapuon, ku Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunugangawan, na ipig-istorya na mo, sa kanamong mga makuapo, sa istoryang nangyari, kadtong taon 1711. Kung ipabayad mo, anak kanamong kanimong dakulong pagkabuot, saka pagkairak ka na mo. Nakanamong pigpiestan taon-taon, si inang katipanan, sa ipaagi kapag mamamabalos, sa banal na Eukaristiya, sa pag-inapos kabulan na Hulyo, namigdulot kami sa limos,
saka tinagba, tanda ka kanamong pagpamabalos, saka pagmakulog mo, pangangaipo, kanasimban, siring man kapag uswag, kapag tubod na Kristiyano, sa kanamong pakikipagtipan nguwan, liwat na sinasakop, saka iniiba na mo, anak kanamong mga makuapo, saka adtong mga umaabot pa sa dibanwaan na nabwa. Siring kadtong ginibo, kukan nimong mga pakuapuon, ku mga nag-aging taon. Kanamong ipinapangadji, saka ipinapakimaherak, na adilugod maging banal na tradisyon sa banwaan na nabwa. Padanayon lugod-adi para sa kabanalan, kakangaminan, sa kanimong kamurawayan, nguwan, saka sagkod paman. Amen. Amen. Isusunod niya to ang pagpamibig kan gawin in pagdusay na panginginutan kan sa tong PPC chairperson, Sis Nancy S. Penetrante. Gawe sa pagdusay kinwesa Senyora di Katipanan. O Maria, inang Katipanan, kanamong ina, idinudusay na mo, kanamong bilog na pagkabuhay, sa kanimong pag-ampon, saka pangataman. Tabangi kami, na magin mabuot mong mga igin. Tawan ka na mo, anatunay na pagsulsol, kakanamong mga kasalan, sa kamagin dayupot, sa pag-utob kakanamong tipan. Idinudusay na mo kanimo, anak ka namong puso, sa kaisip, tanganing kuyugon na mo, pagbuot ka kanimo namong langitnon na ama. Idinudusay na mo, bilog na mong katalingkasan, tanganing kamutan si Amang Diyos, urog sa ngamin, tanganing mabuhay kami, buko para sa kanamong sadiri, kundi para kay Kristo, na kanimong igin. Mabayad lugod na mo, iya, saka maturan na mo, na magserbi sa kanamong kapwa. O inang Katipanan, sa paagi ka digawe sa pagdusay, nanunuga kami, na migagi sa agian kapag tubod, na kanimong inagyan. Buot na mo, na maging tunay na Kristiyano arog kanimo. Tanganing dusay sa ngamin na oras, abot sa kagraranan, makamtan akamurawayan, na uda katapusan. Amen. Amen. Matindog puan gabos.
Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, Advocata nostra, ius tuos, annus benedictum fructum ventris tui, Ot digni efficiamur promissionibus Christi. oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae, corpus et animam, ut dignum Filii habitaculum efficiem eretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione letemur, eus pia intercessione ab instantibus malis, et ab morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nobiscum. Matukaw puan gabos, sa tuyang hinanyugon, ang mensahe nin pasasalamat kan sa tungkura paroko, Reverendo Padre Albert S. Orilio. Diyos maray na apon po kaninyo amin and happy feast day, happy fiesta. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Katipunan! Bago po kang nagkapirang pagirumdom asin mga mensahe ni pasasalamat, ngunyan po palan na Domingo is Field Mission Sunday. So aram na po, Field Mission Sunday. Malibot po girari si mga kuyan tanganing kung igwa po kamong ikakahiras sa bilang suporta sa mga missionary niyatong Pilipino digdi sa Asia, pwede man po kamong mag-share. And then, bot kong maliban po palang kayan, apisar na Field Mission Sunday, ngunya na Domingo po, Grandparents and Elderly Day. Kaya, pagpamibi taman ang satong mga lolo, asin lola, asin ang mga maedad na. Bot ko pong gamitan ng pagkakataon na ini, magpahayag ning dakulang pasasalamat sa satuyang Celebrante Mayor asin Predicador, ngunya na Domingo, sa satuyang Paris Day, mayong pong iba kundi ang satuyang ginadalangan, Most Reverend Adolfo Tito Eliana, Apostolic Nuncio Emeritus to Israel and Cyprus, and Apostolic Delegate Emeritus to Jerusalem and Palestine. Palakpakan po niya ito siya. Siya po ang pigraranihan ko these days
tanganing sa pagselebrar niya to kang 450th year this coming 2028 na sana po magkaigwa po kay taning relic of the Holy Cross. Siya po ang pigraranihan ko. In ongoing po ang sayang pakikipag-connectar sa mga kamidbid niya duman sa Holy Land just to be able to get a relic of the Holy Cross. So, pagpamibi po niya to na mapadali. Ikadua po, siyempre, ang mga concelebrante niya to, yaon dyan si Father Marlon Tibilin, as in Father Manny Sagada. Palakpakan niya to sa tong priest concelebrants. Siyempre, ang mga sa tuyang ang mga pamayukan sa tuyang banwaan sa panginginutan po kan sa tuyang Mayor Fair Simbulan, alagad represented siya ngunyan ni Vice Mayor Gerald Punon, asin mga pag-iriba. Palakpakan niya to ang mga members. Yamong papulan ang presensya kan sa tuyang Vice Governor. Palakpakan po niya to si Vice Governor Sal Portuno Jr. Parish Pastoral Council sa panginginutan ni Ma'am Nance Penetrante. Parish Finance Council sa panginginutan ni Sis Arlene Espares. Siyempre ang newly installed Our Lady of Katipunan officers sa pamamayo ni Brother Gerald Pareña. Palakpakan niya to ang mga OLCA. So, sinda po ang magiging promoters kang debosyon sa satuyang mahal na ina Our Lady of Katipunan with the hope that in the coming years magkaigwa po ning pontifical coronation or episcopal and pontifical coronation. So iyan po ang sa indang mission in the future and to propagate the devotion. All others, siyempre ang mga fiesta sponsors, tinagba operors, by the way, ang mga recipients nato, iyo ang 3 departments of the Holy Rosary Seminaries, ang DM community sa Kadlan, as in iba pang mga religious community. Salamat po sa mga tinagba and mass operors. Palakpakan po niya to, Senda. Siyempre, ang mga barangay pastoral council chairpersons and respective communities, naka-ready na po ang tinagba bago po mag-prosesyon. Siyempre, ang mga flower sponsors and decorators. You see the beauty of our church because of their diligence and generosity. Palakpakan po niya to ang mga decorators and flower sponsors. Siyempre po, ang mga liturgical ministers, yaon po diyan ang nagkataon po, home visit kang mga seminarians, yaon po ang mga seminarista, yaon po ang Eucharistic ministers, lectors, ang choir po niya to, ang Capilla Musica, palakpakan niya to ang Cantate Domino. Salamat po. Of course, the altar servers, collectors, ushers and usherettes, ang social communications ministry, Novena prayer leaders during the past 9 days, different religious organizations, movements who actively participated sa 9-day Novena, and then Paso owners, and then the parish youth ministry animators headed by Ma'am Glulin. So yung mga nalingawan ko po, by the way, ang Knights of Columbus. Salamat po. Knights of Columbus. Salamat sa indong presensya. MBG and all other religious organizations. So once again, salamat po, and once again, happy fiesta. Isusunod po ang launching kan animation kan 450th Years of Grace. Ah
a story starts to unfold. 450 years of faith, a legacy more precious than gold. Mula sa binhing itinanim hanggang sa itong pagyabong, saksi ang langit sa biyayang sa amin ay dumadaloy. Through the trials and the triumphs, your mercy stayed the same. Our ancestors' devotion still flickers in our name. Renew our hearts, oh Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Sa apat na raan at 50 taon, pag-ibig mo ang aming Hindi sapat ang manatili sa loob ng ating simbahan. Tayo ay tinatawag na maging liwanag sa sanlibutan. To the broken and the weary, to the lost and the oppressed, we carry hope and healing that the world may be truly blessed. Isang sambayan ang naglalakbay tapat sa iyong utos, pag-asang walang hanggan sa biyaya mo'y lubos. Renew our hearts, oh Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Sa apat na raan at 50 taon, pag-ibig mo ang aming baon. Apat na siglo at kalahati ng pasasalamat, pananampalatayang buhay sa Diyos ay nararapat. Yesterday's grace, today's mission, tomorrow's legacy. Witnesses of the gospel for all the world to see. Renew our hearts, oh Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Renew, reach out, rejoice in the Lord. Sa'yo ang papuri, ngayon at kailanman. Matindugpuan gabos. Mataupo ko kam bendisyon, alagad gusto ko lang sabihin duwang bagay. Ang enot, magayunon, maugmahon na makaselebrar ng misa sa saindong banwaan igdi sa banwaan ng Diyos sa parokya. Na gabos, kung may nagkakanta, may nagmamibi, may silensyo, pero yaon sa raro sa pagsamba nahihiling.
Kaya nakakaugma pong marayan sa celebrante. Ang ikadua, na iyong marayan sa kuyang pirming yaon sa puso ko. Naugma ko kung nakakailing akong mga aki na kailibanan. Aram mo nindo kung taano. Ta kung pagurang po nato, kumayo ang mga aki, malilingaw na yung gabos. Kaya dapat si mga aki magayon. Minsan yan naghihibi, minsan nagdadararagan. Iyo yan nagpapadagos, yung pagpataluwo, sabi tangani, kang pagtubod. Kaya maugmang maray ako, salamat na maray, Father Aurelio, kang pag-imbitar mo na makisumaro sa Indo sa pagsilibrar sa satuyang ina Nuestra Señora ning Katipanan. Bendisyonan kamo gabos. Urog ng gayo itong mga day nakaigdi, nagihelang, gurang, o may pinag-aataman na mga aki, sa indaman ang bendisyon kaining misang ini. Ang kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu, pag umawon ang ngaran kang kagurangnan, ngunyan asin sagkod paman, ang tabang sa to yaon sa ngaran kang kagurangnan, nakagibo kan langit asin daga, huli sa tabang nin intersesyon kan sa tung mahal na ina, Nuestra Señora di Katipanan. Bendisyonan malugod kamo kang Dios na makakamhan, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na sa tuyang Santa Misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora di Katipanan! Viva! Kan